Ni thaizing caan ah kan ruah dingmi Baibal caang thim ka vun rel hmasa lai. A Baibal kha ṭha tein kaa ṭialmi si caah ka relmi hi Baibal ca a si ko ti kha rak ka ruat piak u law caan rauh lo ding ah a ṭha tein kaa ṭial ding ka vun rel ko lai. Deuteronomy dal nga caang 16nak Bawipa na Pathian nawl an pek bangin na nu le na pa kha upat hna. Bawipa na Pathian nih an pekmi ram chungah na chan a sau lai i nangmah caah aa relrem lai. Matthai 15:4. Pathian nih cun na nu le na pa kha upat hna, a nu siseh, a pa siseh, a congoihmi cu thah siseh tiah a ti. Luka 18:20. Nawlbia kha na hngalh ko ṭung hna. Va cungin siseh, nupi cungin siseh, sual hlah, lainawng hlah, fir hlah, lihchim hlah, na nu le na pa na u nu le na pa upa hna upat hna ti pei a si kha tiah a ti. Efesa dal ruk caang khat lai caang thum na nu le na pa upat hna tiah ti hi nawlbia hmasa bik a si. Cu ti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah a ti. Hmasa bik ah lawmhnak bia chim ta ka duh. Ni thaizing pale upat peknak ni ah a ra khomi nan dihlak cungah kaa lawm ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Pulpit committee meeting kan tuah i phungchim kan i thiah lio ah hin keimah hi June ni 19 ca khan ka ham. Asinain ka rak theih lomi cu hringtu pale ni a simi kha ka thei lo. A si i a taktak a vun chuah tikah hringtu pale kong na chim ni si cang tiah an ti tikah khan a let awk ṭha ti lo. Keimah duh ning cun chim hlah ning law ti ka duh nain let awk ṭha loin ka rak i thim sual caah khan nihin ni ka chim lai. Amah belte cu ka thilrit ngai nihin ka phungchim dingmi hi a ruang cu tampi um ko i mu. Sihmanhsehlaw si khawh chungin ka rak zuam lai, duhsah tein ka rak chim ko lai i atu hi kan i pumh caan hi 11 lawng sari i suimilam a cheu paoh cu phungchim caan ka ngei rua tiah ka ruah caah khan ka vun chim phawt ko lai i nihin bantuk ah hin cun si kho selaw cu kan pale pawl dangdang le kan nule pawl nih rak chim hna si ṭha nain mah kong mah i chim timi hi a tlam cu tling lo ngai na tein ka rak theih ciami si ca khan ka rak ham ciami ca khan ka chim ko lai i a ruah zia rak ka thiam deuh tiah sawm kan duh hna. A pakhatnak ah father tiah an ti, pa tiah an ti. Pa tiah an timi hna hi Mirang dictionary pawl ṭha tein ka vun zoh tikah father timi hi zei pawl dah an si timi hi hika han ṭhen li an ṭhen. A pakhatnak cu father timi cu male parent an ti. Nu pa lakah khan pa a simi kha si, nu kha si lo mu. Pa a si. A chim ahcun hringtu pa. Khatlei kem kan chim ahcun phahkhin timi kha si tiah ti. Cun Roman Catholic pawl nih cun Father timi hi zeitindah an ti cun RC pawl nih cun tlangbawi pawl khan si. A tam deuh cu Roman Catholic pawl nih khan Father Father tiah an auh hna kha mu, an siangbawi te pawl kha makha Father an si tiah ti. Cun Fathers tiah plural in a chim ṭhan. Plural timi cu a tampi, minung a tampi ti kha huapmi si i plural in a vun chim tikah father kha s a tel tikah cun zeidah a chuak ti cun kan pupa hna tiah chuak e ti si. Cucaah cun pupa hna timi khi an um ṭhiamṭhiam ti kha a langhter. Cu khawh cun a palinak ah a hrilhfialmi cu founder si lo ahcun first leader tiah ti a thawktu, a dirhtu tinak kha si. Asilo ahcun Laiholh kan chim ahcun hruaitu si lo cun hmutu ti ti a si. Hika hin dictionary ah khan an hrilhfialmi pakhat cu Buchuk Aung San cu Kawlram independent hmuhnak caah hruaitu a si timi kha kan pa a si timi kha a chim e tiah a ti. Cu ve bantukin Kawlram dirhmun in Myanmar Baptist Convention or Myanmar Baptist Churches ah kan tuak ahcun Adoniram Judson hi kan Khrihfabu a thawktu a si, kan pa a si tiah kan ti khawh tiah ti. Cu bantukin Laitlang ahcun ahodah si ti cun Adoniram sorry, Carson siangbawipa le an nu hi Lairam Khrihfa a kan hringsortu an si, kan pale cu an si timi kha nihin ah hin chim ka duhmi a si. Cu ve bantukin LBC zong cu kan tuanbia zong kan chuah cang, kum 20 tuanbia kan chuah cang i LBC kum 20 tuanbia ah khan hrihhawtu tampi an i tel. Aho nih dah a kan hruai timi kha an i tel i khakha hruaitu pawl kha kan pu kan pa hna pawl kha LBC a thawktu cu an si ko timi kha nihin ah a tawi tein vun chim ta ka duhmi a si. E cu ve bantuk cun atu nai ka chim cang bantukin Fathers tiah aumi tampi an um ko ka chim ti lai lo caan a tawi a sau lai ca khan e tiva pakhat ummi cu Mississippi tiva timi um American ram ah mihi Mississippi tiva timi hi mah kha tiva khan tiva tampi aa ṭhen ṭhan tikah khan aa ṭhen ṭhanmi pawl tiva i an pa a si timi kha tiva zong kha a min an pek e tiah ti atu ka chim cang bantuk hin RC pawl le Anglican pawl nih cun an hringtu pawl kha tlangbawi pawl kha father tiah an auh hna i cun zumhnak lei cun Abraham kha father tiah an auh timi zong kha vun chim ta ka duhmi a si. E hringtu pa le ni a thawknak hi tlawmpal te ka vun chim ta lai. Mirang holh pawl hi kan leh tik kan kan chim tikah hin a pronunciation cu a hmaan theng lai lo. E Sonora Samat dot an ti i mah hna unau paruk an um ti si. Unau paruk an ummi an nu nih a thihtak hna. An nu nih a thihtak hna hnu ah khan an pa hi Henry Jackson Smith an ti i mah pa nih khan a fale kha a khurh awmh hna an ti. A fale kha a khurh awmh hna he tiah zohkhenh hna i cuticun a fale kha cungah a cawisan hna. Mah kha kong kha an ruah tikah a fale lakah khan John Bruce Dodd timi pa i a nupi nih khan a hringtu pa kha hringtu pa kha upatnak peknak cu tuah usih tiah a rak thawhpi hna i 1900 le kum hra kum ah khan an rak thawk e ti si. 1900 kum hra hmanh ah khan zun thla zarh khatnak an rak thawk ti si. Zeicahdah zun thla an thawk ti cun a pa kha Samora Samat Dot timi kha i an pa Henry Jackson kha zun thla a chuakmi ca khan zun thla an thawk tiah a ti. A hnu ah khan siangpahrang American president simi pa nih khan Richard Nixon an timi pa nih khan a rak hruai hna i cucu Father's Day timi cu hringtu pa le ni cu zun zarh thumnak ah si ko seh tiah an ti. Zarh thumnak hi hringtu pa le ni tiah an bunhmi a si ti si. Cucu nihin zong ah kanmah zong hi a zarh thumnak ah kan tuahmi si. Chim duhmi cu an pa Henry Jackson Smith upat peknak a fale cungah a dawtnak hna a zohkhenhnak hna vialte kha upat an peknak kha hitihin Father's Day tiin langhter i an sinah upat peknak kha an tuahnak in aa thawkmi a si timi kha nihin chun ah hin chim ka duhmi cu si. Cucaah cun atu lio ah hin thil ummi cu zeidah a si ti cun hringtu pa le ni ti bantuk hringtu nu le ni ti bantuk tuah a hau lo timi an atu hi tuah a hau lo. Mah bantukin Sunday tam tuk nan tuahmi nih hi Pathian nih nan hrawt nan hrawh dih tiah a titu hi an um cang. Sunday cu tampi um ko e. Cu van Sunday kan ti, Christian Sunday kan ti kan ti lai mu. Cun culture Sunday kan ti tampi kan tuah tikah khan an chimmi cu Sunday tampi nan ngeihtermi nih hin Pathian hi Sunday in nan hlawt ti bantuk hin an kan ti. Sihmanhsehlaw nihin ah kan ruah dingmi cu hringtu pa le ni kan tuah tikah khan Pathian kha outside Sunday kan chiahmi si lo. Pathian tu nih tuah ding, upat ding a kan timi, a kan cawnpiakmi tu kha kannih nih amah Pathian nawl ngai in kan nu le kan pa hna kha upat kan pek hna timi tu hi kan a theihthiam ahcun a ṭha bik lai ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah cun Pathian nawl kan zulh tu kha si. Amah Pathian bia kan ngaih i amah nih siter kan duhmi kan tuah tu kha si timi kha nihin ah kan zapi tein theithiamnak si ti ka duh. Amah belte cu nihin bantuk Father's Day kan tuahmi cu lungre a thei tuk ko. Ngei zong a chia tuk ko. Zeicahtiah cun kan pale cheukhat an bau tuk cang. Hmai ah ṭhumi pawl an um ti lo. Anmah um lo, um lo hnu i kan tuahmi hi khattelei cun kan feeling ah khan ngaihchiatnak tampi um. Khattelei cun aa lawmmi zong an um ve ko lai i sihmanhsehlaw nihin dirhmun ah cun LBC dirhmun cun ngaihchiatnak taktak a si. Sihmanhsehlaw ruah ṭhan dingmi cu an pum cun an kan umpi kho ti lo natein an nunnak, an chim an relmi, an saduhthah ti hi Khrihfabu caah a nung peng ko. Chungkhar caah a nung peng ko. Te le fa le Khrihfabu nih cun upat peknak in zul hna u sih. Kan zulhnak hna le anmah i tuahmi, anmah nih chim cawnpiak ding kan nunnak tu khan kan upatnak hna kha langhter ko sih ti kha chim ka duhmi cu si. Cu a pin ah khan tlawmpal te vun chim ṭhan ka duhmi cu Old Testament timi Biakam Hlun ahcun patriarchy chan si. Patriarchy timi cu zeidah si ti cun pale nih hruaimi chan si. Kawl in kan chim ahcun patriarchy chan cu phahkhin mia uk ṭhing daw khiat kan ti lai cu. Pale nih hruaimi chan a si. Khakha pale kha sang tuk an rak ruah hna ca khan an chimmi cu husband tiah an ti. Vale cu ti si nu caah an vale cu Lord Master tiangah an rak khi an rak bunh hna ti si. Lord timi cu Bawipa, Master timi cu Masters ko mu. Lai holh ka thiam lo. Nanmah te khan leh chom ko lo. Mah te khan ruah si. Cu lawng si lo ungna an si ti si. Innchungkhar i ungna hi pale an si ti tiang khan an rak ruah e ti si. Cucu ah patriarchy chan ah thil a cangmi cu si. Cucaah cun honor timi cu mi cu upat pek kan timi cu Pathian sinah kan lehrulhnak reply kan tuahnak kha Pathian sinah respond kan tuahnak kha nu le pa sinin kan langhter ti kha chim duhmi a si. Kan nu le kan pa upat kan peknak hna in Pathian sinah a nawl kan ngaihnak kan langhternak a si ti kha a chimmi a si. Amah belte cu a chimmi um rih. Hi bantukin upatnak a tingcomi, upatnak chungah a nungmi pawl, pek a simi pawl nih hin upat pek kan si timi lawng kha si loin upat pek kan sinak hi zei ruang ah dah si timi hi i thei hna u sih tiah caṭial thiam pa nih a ṭial. A pakhatnak cu spiritual thlarau lei caah hruaitu an si lai ti si. A pahnihnak cu social nunphung lei kan ti lai cu hruaitu an si lai. A pathumnak ah ṭhanchonak le hruaitu an si lai. Pa le dirhmun, pa dirhmun a dirmi nih cun kha pathum kha an dirpi lai tiah ci. Spiritual leader sinak ah khan hmasa bik ah cun a hlan chan ahcun pa le pawl cu tlangbawi rian a ṭuantu kha an si ti si. Tlangbawi rian a si, ṭuantu an si. Innchungkhar caah tlangbawi an si ti si. Zeidah an tuah ti cun innchungkhar caah khan raithawi i herhmi vialte kha nu nih an thawi lo, pa nih an thawi. Raithawinak kha pa nih tuah ding a si tiah an ti. Abraham kha 70 le kum nga si ah khan raithawinak a tuah kha mu. Abraham 70 kum nga raithawinak a tuahmi kha Bethel le Ai karlak a si tiah a ti. Mah kha a tuahtu kha Abraham a si. Amah kha a nupi si lo timi kha chim duhmi a si. Cun Job zong kha raithawinak a tuah. Annih an phung ah khan puai an tuah i puai an tuahmi chungah khan sual palhnak le zei balo te um sual lai ti kha an phan i mah kha ka fale hi theihmi in seh theih lo in seh an sualnak um lai ca khan sual thawinak ca tiah minung pakhat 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 ca khan thawinak a tuahpiak hna ti si. An pa bak nih a tuahpiak dih hna ti a ti si. Cu lawng si lo, pa timi cu biaknak lei ah inn innchungkhar ah hruaitu a si tiah a ti. I a chim rihmi cu Exodus dal thum 12 caang thumnak ah atu thla ni hra ni ah hin pa pakhat nih mah le innchungkhar ca cio ah tuufa pakhat maw mehfa pakhat maw nan i thim lai tiah ti si. Pa kha fial hna. Nan i thim lai. Mah hi zeican a si tiah cun hi phung hi zeidah a si tiah an hna hna cun nan lehnak hna cun Lanhtak puai philh lonak caah raithawinak a si ti si. Lanhtak puai timi sullam cu Israel mi pawl kha Egypt ram ah an um i Israel pawl an luat khawhnak caah khan hmanung bik Pathian sin in dantatnak cu Lanhtak puai chan ni lio i a cangmi Israel sorry Egypt fatar pawl thihnak kha si. Fatar pawl an thihnak an luatnak hnga caah khan zeidah an tuah ti cun Israel pawl kha a chimhmi hna cu tu kha that u law tu kha nan innka ah neh tu thi kha neh u cuticun nan neh ahcun lanhtak nan si lai tiah a ti hna i cuticun an pale pawl nih khan tuu kha an thah i tuu an thahmi te kha a thisen kha innka te an neh tikah khan vanmi a rat tikah innka i thisen nehmi vialte kha a lanhtak hna i neh lomi Egypt fatar paohpaoh kha a thah dih hna. Cucaah cun khakha philh lonak caah Lanhtak Puai caah raithawinak an tuahmi ah khan pale pawl nih ṭuanvo nan ngei. Tu maw meh maw nan na lak lai, nan na zalh lai timi kha a chim duhmi a si ti si. Cu nih khakha va si cang ko sehlaw cu ti cu nin Pathian kha upatnak nan tuahmi ah khan pale dirhmun nan ṭuanvo ngan bik a si tiah khan chim hna ti si. Efesa dal ruk caang linak ah nu le pa hna zong kha nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u tiah ti. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak tu he khan ṭhanter u ti si. Cucaah cun pa dirhmun cu zeidah a si ti cun fale cawnpiak ding lawng kha rian kan ngei ti kha chim duhmi a si. Atu nai zong thlacamtu nih a cammi ah khan pale cheukhat cu fale cawnpiaknak chambaunak zong kan ngei kho men ko. Kan rian zong a thei lomi zong kan um kho ko i fale cawnpiak kha pale rian bak a si timi kha hika zawn ah hin a langhtermi a si. Cucaah cun nihin ah upatnak kan tingco kan ti i kan i lawmh ko lio ah khan upatnak kan co deuh tikah khan pale pawl nih ṭuanvo tampi kan ngeih timi kha kan theih chinchin ding tu a si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Cun social li ah khan thil a ummi cu chungkhar ca ṭuanvo a lak ding hrim cu a si cang tiah kan chim i a chungkhar himnak an hmuhnak ah caah khan kilvengtu dirkamtu cu a si lai ti si. Voikhat cu khuate ah khan chungkhar pakhat an um i an pa kha an nu nakin an ning ṭi deuhmi si. Lo an kal ciammam i lo an kalnak ah hrunghrang tiah a theih le cangka an pa kha tli hmasa an nu kha tang ta ti si. Khakha tlik ding si lo ti si chim duhmi cu an pa nih khan a theihmi aw kha zoh in a dirkam ding a si. Zeicah amah kha tlik tiah an ti. Cucu si chim duhmi cu innchungkhar humhimnak ca hin pa pawl hi ṭuanvo latu ding an si ti kha a chim. Cun cu caṭial thiam pawl nih an ṭialmi chungah khan a fapa kha cuarpartannak ṭuanvo a lak lai ti si. A fapa cuarpartannak kha an phungphai ding te um lai cu zei maw sathahnak man tuah ta lai cun mibu man huam ta lai kha cu ka thei ve lo mu. Ma kha kha ṭuanvo latu kha a pa pa bik si lai ti si. Cun an pa sin a fapa u sinah khan ro zong a pek lai ti si. Cun a fapa kha a herh ahcun nupi zong a ṭhitpiak lai. Nupi ṭhit zong hi a pa ṭahuan si, a fa nupi ṭhitpiak ding hi ti kha chimmi si. Chawleh chawhrawl zong rian a chimh lai. Chawleh thalnak zong a thiam khawh chung a thiam dingah rian chimtu kha an pa si ding a si tiah ti. Khakha social kan dah mu. Cun economic kal ah ṭhanchonak ah khan zeitilah cun chungkhar pawl hi pacawm ril khahnak ca hi a biapi te cu pa bik ṭau an si ti si. I pa bik nih hin zeitindah rian kan ṭuan lai i phaisa kan kawl lai i zeitin kan i cawm lai ti kha a tuaktan hrim hau ti kha si. I hika hin a chimmi cu a tampi a chim lem lo. Proverb phungthluk bia dal ruk chungah a chimmi hna cu innchungkhar pa bik pawl cu mi zaangthu nan si lai lo ti kha si ko. Zaangthu nan si paohpaoh cun nan innchungkhar cu a ṭiampam ko lai, harnak nan tong ko lai. Cucaah cun pa bik pawl hi innchungkhar pa paoh nih cun rian cu nan ṭuan hau tiah ti. Hika hin zeitindah ti cun zaangthu pa hngerhte kha zoh hna tiah ti. Hngerhte pawl khan tahchunhnak a pek hna. Hngerhte pawl kha a caan chungah rian an ṭuan, rawl an kawl, furpi ah an ei ding kha an khawn cia ti si. He tiah rian an ṭuan. Cu bantukin a caan chungah kawl caan ah kawl, ṭuan caan ah ṭuan law na chungkhar humhim tein khim le khah tein na cawmnak hna kha na tuah hrimhrim lai timi kha pa pawl a kan timi si. Kawlram chungah a cheukhat cu nupi le cawmmi zong kan um men lai. A cheukhat cu pa nih cawmmi zong kan um lai. A cheukhat cu fale nih cawmmi zong kan um lai. Anmah Judah phung ngaingai cun nupi le fale pawl cu pa nih cawm ding a si timi kha a kan chimmi a si. Cu pin ah cun a chimmi cu mi pakhatkhat nih Timote cakuat pakhatnak dal nga caang riat ah mi pakhatkhat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun cu nak hmanh in a biapi deuh a simi cu innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumhnak a hlawmi Pathian a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si tiah a ti. A ha fiang ngai. Innchungkhar a zohkhenh lomi, rualchan cingla a zohkhenh lomi cu zum lotu nakin a sual deuhmi pa an si ti si. Cucu a chimmi bak a si. Cucaah cun pa dirhmun in kan dir tikah a herh ngaimi cu kan innchungkhar zong zohkhenh hau i rualchan cingla zong zohkhenh hau timi kha a kan chimh. Mah kha nihin ah khan Khrihfa bu chungah pa dirhmun a dirmi paohpaoh nih kan ṭuan lio cu si timi kha chim ka duhmi a si. Cun in ka vun peh thluahmah ko lai i Pathian kan biak tikah hin Pathian kan biak tikah khan a pulpit le a cunglei lawng hi zoh si loin minung zoh chih kha Bawipa nih a kan fial pengmi a si. Pathian ah kan minung hawi kan chungkhar pawl kha nekalet tuah lo ding hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Matthai dal nga caang 20 le caang li ah zeitindah a ṭial ti cun biakṭheng hmai i raithawi dingah na rak putmi chaw kha ti si. Mah kha ruangah nu nau pakhat khat nih a lung a tlin lo ahcun va kal law na raithawi ding kha chia ta law va kal law na hawi na hawi na unau kha va rem hmasa tiah a ti. Cucaah cun a biapi ngaimi cu pa dirhmun siangah nu dirhmun siangah biaknak lei dirhmun siangah innchungkhar a biapi tuk timi kha chimmi a si. Kan minung hawi hi a biapi tuk ti si. Pathian kan biak ti i hlawk len ko au len ko ṭung i innchungkhar ah nek ka let tuahmi rualchan cingla nek ka let tuahmi kha san a tlai lomi si. Cu nak cun Pathian kan biak kan timi hi kan minung hawi sinah langhter ding a si tiah kha chim duhmi a si. Johan cakuat pakhatnak ah a ṭial ṭhanmi kha Pathian ka dawt ka dawt ti ṭung i na unau na dawt ṭung lo cun na lih bak si tiah ti kha. Pathian ka dawt na ti na unau na dawt lo cun na lih bak si. Na hmuh khawh lomi Pathian cu hmuh khawhmi na unau hmanh na dawt lo cun ziah na dawt khawh lai tiah Johan nih khan fiang tein a ṭial. Kha kha tiang kha Pathian biaknak kong si law Laimi dirhmun ah tlawmpal te kan ruah dingmi cu Lai Baibal thiang timi hi 1978 kum riat hrawng ah a chuak. A kum ṭih ciah fiang ka thei ti lo. Mah kha hlan ah khan Lai Baibal kha a rak um. A rak ummi kha kan pa Siaci Cakham te pawl nih cun theih ko lai i a version cu zei version cu ka thei lo i Lai Baibal a chuakmi kha mah tu Mark Luke Zan zultu tiin an ṭialmi pawl khan si i mah kha biakam thar lawng a si. Mah kha a ummi asinain atu hi ka ngei ti lo ka kawl lengmang ka hmu ti lo ma kha. Mah kha a rak chuak i mah kha lio ahcun biakam hlun um zong kan thei lo um lo zong kan thei lo. Voikhat cu Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih a kan cawnpiak i Exodus ti kha chim. Exodus kha chim i Exodus cu zei dah si hnga tiah khan ka rak ruah. Asinain biakam hlun si ko cu biakam hlun cu pahnihnak a si ko cu. Bible ca kan ngeih dih hlan ah cun kan thei lo. Sihmanhsehlaw kan pa Koi Ven pa nih a leh tikah cun Lai Bible thiang timi a leh tikah cun biakam hlun le biakam thar fonh in a rak kan leh tikah khan cucu zeidah si ti kan theih ṭhan. Ei va si ko sehlaw makha Bible ca lehnak ca khan kum zeizat dah an rauh ti kha an caṭialmi kha ka vun zoh tikah khan Johnson siangbawipa nih Lairam i missionary rianṭuannak kong a ṭialmi tuanbia chungah khan ral lakah fa lakah ral lakah he tiah Bible ca kha kan pa Koi Ven pa le siangbawi te pawl nih an phone i Hakha lei i holh thiammi pawl nih an rak lehmi cu kum 20 a rau ti si. Bible ca pakhat ṭialnak chuahnak cun kum 20 bak an rau. Cu lawng cun Bible hi a chuak e ti si. Sihmanhsehlaw Laimi pawl kan ning a hal ning hal ning cu Koi Ven pa nih Bible ca a lehmi a hmaan lo tiah a timi hi ka hnathlam ah ka theih pah hna. Sinain anih nih ti cun puai cu ka tuah kho lai lo. Nihin ah mu Koi Ven pa nih kum 20 aa rauhmi Bible ca a lehmi a hmaan lo ti tiang in a ti ngammi hi Laimi kan si. Kanmah nih tah tlangkhat kan let kho maw? Kan let kho lo. Va si ko seh. Ka chim duhmi cu Koi Ven pa cu Bible holh letnak lei in kan pa bak a si timi kha ka chim duhmi a si. Cu bantukin Khrihfa hlabu atu nai kan sakmi hlabu kha a tuanbia cu nan theih ko lai i ka chim ti lai lo i makha Lai holh in kan sakmi kha Christian hymn tiah Mirang ca an ṭialmi si. Mirang hla kha an let cu Laimi nih sak khawh ding an kan lehpiak i makha a lettu hi minung panga tiang an um te ka hmuh tikah ka zoh tikah Arthur Arthur E. Carson 34, Reverend Dr. J. Woodin le nupi Bessie L nih 70 le 70 le funga Arthur E. Carson nupi nih Laura nih hin fung 16, Reverend Dr. Chester U Strait nih uk 315, Robert G. Johnson nih 328 ti hin an leh ti si. Mah hnu in a chuakmi si. Cucaah cun hla lei ahcun mah hna kha kan pale an si ko. Upat pek ding an si ko timi kha fiang tein kan langhtermi si. Cu ve bantuk in Falam Baibal thiang hi aho nih dah a leh ti si cun kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih a leh. Cucaah cun Falam pawl cu an fim lo ve i kan pa upat peknak cu zeitin an ti cu siangbawi min an pek. Cucaah cun Falam pawl nih Dr. Hre Kio cu kan siangbawi tiah an ti. Nihin ah hin Laimi pawl tuak a hau cang, ruah a hau cang. Mi zeidah upat pek ding a si, mi zeidah pek lo ding a si timi zong kha kan thleidang kho a hau cang. Kha va si ko sehlaw atu nai i Bible caang ka relmi kha ca i ka ṭial ka relmi pawl kha ka vun hrilhfiah ka vun chim ta lai. A pakhatnak cu Deuteronomy 5 caang 16 si. Mei hi a chimmi hi God speaks through Moses tiah ka ṭial. Pathian bak nih Moses hmangin a ṭialmi si. Aho nih dah a chim ti cun Pathian bak nih Moses hmangin a chim. Na nu le na pa kha upat hna tiah a chim. A chap chihmi cu Bawipa nih an pekmi ram chungah na chan a sau lai i nangmah ca a relrem lai tiah a ti. Upat na pek tikah khan nauhseh tuai cu na chan a sau lai, na relrem lai timi kha a pek chih tiah a ti. Cu bantukin Bawi Jesuh Khrih zong nih khin patriarchy a hlan Judah phungphai i an, an zumh ning te kha a hlaw hlei lo i anmah sining te kha a lak ve ṭhan i a ṭial ṭhanmi cu Matthai 15 dal linak ah Jesuh nih phungbia cawnpiaktu hna sinah a chimmi a chim ti si. Mi zeimaw nih a pa maw a nu maw bawmhnak ding a ngeihmi thil kha hihi Pathian ta a si nan ti i nan bawmh hna lo ahcun sual bak a si tiah a ti hna. Cucu a background um cu. Judah pawl nih khan a cheukhat cu family ah khan an nu le an pa bawmh kha an duh lo. An duh lo caah khan an ngeihmi thil kha an siang ti lo i zeitindah an ti hna cu hi chaw hi kan ṭhen u an ti hna tikah Pathian kan pek cangmi a si ti an ti hna i a pek le an pe fawn ṭung lo, a bawm lo an bawm lo ti kha si. Makhan bantuk hin nan nu le nan pa nan cawng oih hna ti khan Bawi Jesuh nih a rak timi hna cu si. Cucaah cun pek ding cu pe ko timi kha a fial hna mi si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun na nu le na pa kha a upat hna, a nu siseh a pa siseh a congoihmi cu thah siseh ti tiang khan Bawi Jesuh nih a rak ti hna ti kha si. Mah Bawi Jesuh chimmi bia mu. Cun hin Luka chungah a timi cu mirum pa kha a sinah a ra. Mirum pa nih vancung ka luhnak cu zeidah ka tuah lai ti nawlbia va zul ti si. Nawlbia cu ka zulh dih cang, ka theih dih cang ti khan si. Ah si hman ko. Na zulh dih cun ti si. Nihin na tuah dingmi cu kan tuahmi cu nu le pa upat peknak ca si. Pathian duhnak tuah ding dah si. Nu le pa kha upat hna ti kha nawlbia kha tharchuah in chim ṭhan Bawi Jesuh Khrih nih mu. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih zong nih a chih ṭhanmi cu nu le pa upat ding he a kan fial ṭhanmi si. Cu ruangah cun ka chim duhmi cu nihin ah kan tuahmi hi a ngai cu sia khi sianginn i sia ka rawh puai sia ti bantukin kan nu le kan pa le pawl kha hmai ah ṭhutter i a tang i a sikhu kha si lem lo. Pathian tu kha kan ṭaingṭi i Pathian tu kha a cungah kan chiah i Pathian nih a kan fialmi nu le pa upatnak tu kha kan langhtermi si. Cucaah cun Father's Day, pa le ni, nu le ni tuah hau lo timi khan yu kha kannih cu kan ngei lo. Anmah cu an va ngei men lai i anmah ruahnak a si ko sehla a chimtu pawl kha kannih cu khati khan kan ruah lo timi te kha nihin ah chim ka duhmi si. E ka biadonghnak lei ka chim lai i hringtu pa le ni kan tuah tikah siseh, nu le ni kan tuah tikah siseh, feeling cu phun hnih um ko. Kan tunai ka chim cang bantukin mi cheu caah cun lunglawmhnak si ko lai, mi cheukhat caah cun ngaihchiatnak si ko lai. LBC dirhmun in kan chim ahcun nihin cu keimah dirhmun cu ngaihchiatnak si tiah ka ruah. Zeicahdah cun kan pale pawl kum 2000 le kum 21 ah an kan liam tak dih. Kan bochanmi hna kan pale pawl an um ti lo. Nihin ah upat kan pek hna tikah khan laksawng a la kho ti an si ti lo. An bau taktak cang. Mah hi ka ruah ahcun ka ngaihchia bak ko. Ka lung zong ṭha lo. Sihmanhsehlaw kan pale pawl i kan caah an rak tuahmi, kan caah an kan rohtami, kan caah an rak chimtami te hi cu upat pe ko hna usih. Anmah taktak cu upat pek awk an um ti lo nain an bia an ka le an ruahnak hi cu philh thlau lo tein nunpi ko usih ti kha chim ka duhmi a si. Kan pale pawl cu an nunnak tu kha zoh in upat hi pe ṭhiṭhiam ko hna sih ti kha tuchun ah ka chim duhmi a si. Cu he pehtlai in keimah ka kong ah khan tlawmpal te ka vun pet lai i ka pa ka upatnak kong he pehtlai in tlawmpal te chim ka duhmi cu ka pa hi 1970 le kum riat dah thi cang. 70 le kum riat ah thi cang i mihi ka pa nih hin a lam a ka sial piakmi hi nihin ka dirhmun hi si. Cucu ka chim dingmi cu ka pa a simi nih hin an fale sining hi an rak ngiat peng. An rak kong hi an rak hlat peng ko. An rak theih peng ko timi kha fale cheukhat nih kan philh tawn. Ka pa nih hin kai kha kan khua te khuate si i Hakha peng a si i sianginn ka kainak kha kan kaw si. A hlan ahcun ke lawng tein kal si tikah cun ni thum ni li kan kal. Cu ahcun ka um tikah cun ni li lam kal cun zeidah a tuah timi a rak ka theih peng. A rak ka theih peng i a ka theih pengmi lakah cun pakhat a theihmi cu ka hawile pawl nih khan zu dinnak ca tangka an rak ka hal. Tangka kan ka hal i kha lio ahcun tangka fangkhat timi cu tam ngai cu. Fangkhat cu tam ngai i fangkhat cu ka pek hna. Foi talak in ka pek hna. Mirum lawng cu ka si lem lo na te khin. Lu phung yi cu si i hawile nih vun hal na cun hmaichiat cu ka duh ve lo ka pek hna. Mah kha a rak theih cu. Zei ho nih dah chim zong ka thei lo. Ho nih dah rak ka pawt rak ka report ti zong ka thei lo. Ka phan i inn ka phak cun na hawi le tangka na pek hna cu si maw tiah a ti. Zeitindah a theih cu ka thei ve ti lo. Al awk ṭha ti lo ka pek hna ti si. A ka nawlh ṭhanmi cu na ding maw nangmah tah tiah ka hal. Ka ding lo tiah ka ti. Na din lo cun a ṭha ko poi lo. Na pekmi hna cu na pek cang ko hna, a dih cang ko hna. Na din lomi kha ṭha tiah a ti. Ka pa nih hin a langhla in ka sining hi a ka theih peng ko ti kha ka chim duhmi a si. Cucaah cun amah duh lo nun kha ka hrial khawh cun ka hrial. Voikhat cu biakinn ah pumh ka kal nain kaa pum huam lo, ka chuak ṭhan. Biakinn cu ka pal ko nain ka chuak ṭhan. Zanlei sang ah a ka auh ṭhan. Tuchun kha khuidah na kal tiah a hal, a ka hal. Cuka cun ka leng tiah ka ti. A si ṭha ko. Amah belte cu ti biakinn phak i pumh lonak cun pumh lo lawh khan um ṭha deuh tiah a ti. Biakinn na phak ahcun i pum. Na pum huam lo ahcun inn ah na um peng lai ti si. Inn umnak cun pumh cu ṭha deuh cu ngaingai cu. Maca cun inn um lo tein kaa pumhmi nih khin Pathian lei ah tampi a ka phakter timi kha ka chim duhmi a si. A pathumnak ah a chimmi cu sianginn kai lio ah khan zudin le phekah cu chim hau ti lo mu. Nungak ngeih ding a si lo ti kha an kan chimh peng. Ka pa a pa vun in upa pawl nih an ka chimh pengmi a si. Nungak ngeih ding a si lo ti kha si. Nungak chiah ding si lo ti kha si. Asinain tangkua hrawng kan phak ahcun sungsung pa theih ko lai. Tlawmpal te kan rak lu le cang cu. Kan rak lu le i sianginn a kaimi cu tawngtu le tama lakah cun mi var cu kan si fawn cu. Maka si i siangngakchia sianu pakhat nu nih a rak ka uar. Kei zong nih ka uar ve ko. Kan i zoh bak ahhin cun a ti awk ṭha lo. Asinain ka hawile nih khat chan ah khan cun uarmi ca pek ding si ti si mu. Pe ko pe ko cang pe ko cang si tiah timi an um. Ai um rih seh um rih seh timi kha an um ve. Ka ruah lengmang mi cu ka pek lai i a ka uar fawn cang i a ka duh lai. Kei zong nih ka duh lai i a hnu ah cun kan i um lai. Kan i um tikah kei tangkua lawng ka si rih. Ani zong hi tangriat hrawng lawng si rih fawn. Zeitindah kan i cawm lai? Khattelei ah mu. Zeitindah buah ca kan phiat tan lai? Khattelei ah khan biaknak kan ti ahcun annih cu Kawl biaknak biami an si. Kannih Khrihfa kan si. Kan si kho lai maw ti kha si. Cucaah cun um ko seh tiah a hnu ah cun le ka hmioh ṭhan. Ka hmioh ṭhan i mah ticun ka um ruangah hin nihin ka sining hi ka si khomi si. Ṭha tein bacin ka ummi ca kha kaa zuam ṭhan tikah khan a phung men te tanghra te ka vun on hnu ah Bible sianginn ka vun kai i Pathian rian ka ṭuan ruangah nihin ah nanmah vialte hi kan hmuh khawhnak a si. Kan pa i train sim kha ka pa nih rak ka train hlah selaw cu ka pa nih hin rak ka ngiat hlai hlah selaw ka duh tawk in rak ka thlah selaw cu lohtlak ka si ko hnga. Ma kha si. Cucan bawuah timi chim khawh si lo. Cu ruangah cun fa le nau hna hi kan bawuah hi a ṭhatnak ding ca hin a biapi cu pale hi kan si ko. Judah hrimhrim ah cun pale hi an si ko ti si. Cu ruangah cun hi bantukin a kan hringmi kan pale pawl hi upat pek lo awk a ṭha lo timi kha ka chim duh. A donghnak lei ah ka vun chim ṭhan duhmi cu nihin Baibal ca chungah khan Pathian dawtnak a thei i pale upatmi hna hi Johan hruaitu ah sorry lam zultu kan ti lai cu zultu 12 chungah pakhat aa telmi Johan kha si. Johan kha Bawi Jesuh Khrih an thah lio ah khan Jesuh nih timi cu kha ka khan na nu um kha tiah vailam cung a sawhpiak rih kha. A nu a dawt, a nu upat, a pa a dawt kan ti lai cu. Makhan upatnak kha nu le pa cung a tuah tikah khan he tiah rian a ṭuan i Johan hi a donghnak bik tiang Pathian rian ṭuanmi pa a si. A nun zong a sau, a chan sau i sal zei kan ti lai cu khi pulthi in thimi si. A hlan a dang pawl cu martyr in thi. Anih cu pulthi bak in thimi si. Chan saunak kha nu le pa upat peknak dawtnak in a ngahmi a si timi kha kan hmuh. Cu bantukin David siang ah Joseph hna kan nan theih ko kha. Joseph kha a u le nih an zuar cangmi pa a si. A thi cang tiah an ruahmi pa a si. Sihmanhsehlaw an zuarnak khi talei ah a pa le pawl mangṭam an tawn tik zong khan a pa le a nau le pawl u le pawl kha a dawt peng hna i kha ruangah khan amah hmangin Egypt pi zong an nung, Israel miphun zong an nung dih i pawṭamnak in khimnak an hmu i a dong saupi tiang nunnak a ngeimi kha Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Cucaah cun Baibal ca nih a chap chih lengmang cu upat lawng khan a dih lo. Upat na pek lawng khan dih lo i upat na pek ahcun a changtu ahcun nun saunak, duhdim nunnak na hmuh lai ti kha si. Nihin ah kan sining cungah hin sarem tein kan um khawhmi, duhdim nunnak kan ngeih khawhmi, hnangam tein kan um khawhmi, thadam tein kan um khawhmi hna hi kan pa le kan nu le pawl dawtnak a si timi hi nihin ah thei hna usih. Cucaah cun nihin kan tuahmi hi upat kan peknak hna a si. Pathian hmangin nu le pa a kan pekmi hna cungah upat kan pek hna a si. Cucaah cun atu ni lawng si loin zeitik caan paoh zei, zei bantuk sining chungah seh nu le pa upat a pemi, nu le pa dawtnak a theimi si usulaw, nu le pa leikap zong in fale ca ṭuanvo kan ngeimi kha tlamtling tein a ṭuanmi si ding ah zuam hna usih ti chim bu in ka bia ka donghter. Tampi ka lawm.